Part 2, partie 2. Donc, la dernière fois, je vous ai laissé, last time I left you guys, we were on the second phase. Now, I tried this once and kind of messed up with the mirror image, so I'll do my best. La dernière fois, je vous ai laissé après la première phase. Je viens d'essayer la deuxième phase une fois de cette vidéo et ça n'a pas marché. Donc, je vais le réessayer. Let's go. Now, I'm going to do this once in English, once in French, and after that I'll do motions if there's something left. So the motions you want to do here is basically to fill these squares. Basically what happens is that you're going to move this square, and this color here is going to become the color here or here, and the color under here is going to be here or here. Donc qu'est-ce qui va arriver, c'est que je vais faire certains trucs, certains mouvements, si vous voulez, et le carré ici va aller soit ici ou ici, et le carré en dessous va être pour aller ici ou ici. Donc je vais envoyer le carré en dessous ici, et le carré du ici, ici. Je vais le faire en anglais en premier. Ensuite de ça, avec la pratique, je vais le faire en français. Comptez-vous chanceux. Now I'm going to do it in English first. It's not because I hate you guys and want to mess up again. It's because I want to make sure I have this trick down, because this is mainly for my cousin. Here we go. So here's what you do. The trick, and you can inverse it. Le truc, je vous le dis tout de suite, les tours, les mouvements que je fais pour l'aller vont d'un bord, mais pour le refaire de l'autre bord, vous avez juste à les inverser. So I'll do it on one side, and you guys just inverse each movement I will say, so that it matches if you want to do it on the other side. So the movements are, to get it up here, you do a lower right turn, and you fall from the left. You got that? Good. Lower left turn, get up from the left, at least my left. After that, lower left turn, and this would be the turn here. Fall down here, lower turn right, and you bring it back up. Now, I was turning the one in the back here, for those who want to know. It's really hard to show you guys, so I hope that helps. I can't find another way to do it. Sorry. Maintenant, en français. On va prendre l'exemple ici. Donc, ça va être dur de vous montrer exactement qu'est-ce qu'il faut faire, puisque il y a des morceaux du cube qui vont être cachés, c'est assuré. Donc, qu'est-ce que vous allez commencer par faire? Pour prendre le cube ici, puis le mettre ici, prendre ce cube là, puis le mettre là, vous allez commencer par tourner le bas à gauche. Vous pouvez inverser tous les mouvements que je fais pour envoyer le cube de l'autre bord. Après ça, vous allez descendre le côté ici. Donc, je vais recommencer le mouvement. Donc, premier mouvement. On va attendre que la lumière se remette. OK. Premier mouvement, vous tournez en bas à gauche. Ici. Vous tournez ce cube ici. Vous faites descendre en bas. Vous tournez à droite. Montez. À droite encore. Et là, vous prenez l'autre côté ici. Vous le descendez comme ça. Vous le remontez par la droite. Et vous le remontez ici. Et voilà. Now here goes the movements once again. I'm going to do this at a speed, and you just do this over and over again, just so you can get used to the movement. Vous faites cette partie à chaque fois, juste pour vous habituer au mouvement. Puis quand vous êtes habitué à la première et à la deuxième phrase, vous pouvez partir et aller à la troisième phase pour continuer et le faire de plus en plus vite. Donc, je vais faire le mouvement à la vitesse une vitesse pas trop vite, mais
je vais pas le faire aussi lentement puis sans vous le dire. Now this is not going to be a fast movement, but I am not going to explain it. And there you go, 2 solid lines. Et voilà, 2 lignes solides. Check back in for part 3, or phase 3. Revenez me voir pour la phase 3.